dong Tuhani. Di mana masih ada oleh Tuhan, nama Murkon, yang akan naik imat itu Tuhan dijoromi oleh Tuhan. Di mana yang membuka rumah tangga yang baru oleh Tuhan. Di mana masih ditehon, napa suami oleh Tuhan. Tuhan, oleh Tuhan dapat tulisan, mulaun yang sedari oleh Tuhan. Di mana lawan mempayar adat dohot terlalu adat di hawat soal batak nana oleh Tuhan. Saat matu oleh Tuhan, kalau kami yang masih dia Yesus Kristus. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan.
menanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingi-Mu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolong-Mu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6.
Sai holo pakasawalanku sahat ko mas akalun na rasa ulamku. Sai marhaposat tu ibana ma nang hamu ali donga sahapor siaon. Ibana nama juluani saluhut nasa siudomu. Ima dudu alikuan tuho masaiku masyarakat kami sini belum nami selendo. Hodo na mengatur hon pardonga sari pioni. Di dahodo dongan namion namar sakap naing marbagas. Jala narodo nasida majalo pasu-pasum. Atong say tatak manasida di bagasan asing roham. Pasu-pasu jala ramoti manasida. Marhiti-hiti pakkaholongim. Rajai manasida marhiti-hiti tot di parbadia. Asama muka jala marujung di bagasan dame. Pardonga saripeon nasidai. Tangihon matangyang namion alaniasi dohot holong ni roham. Amen. Si pausur-usurota di hari sadarion malaos si paingot dia mula dua na pajong-jong pardonga saripio pemukari sadarion puele tatan itu kata sian buku Mika Bidwonom ayat 2 juru mahujaha di hati Indonesia. Beginilah firman Tuhan. Hai manusia, telah diberitahukan kepadamu apa yang baik dan apakah yang dituntut Tuhan daripadamu selain berlaku adil, mencintai kesetiaan dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allahmu. Selain berlaku adil, mencintai kesetiaan dan hidup rendah hati di hadapan Allahmu. Di hatabatak didok nunga di papotoho di bana tuho di jolma manang aha na dinggan jala manang aha na niluluan di Jehovah siyan ho daholan na mangulahon horong niloka di habasaon marpangalaho kasirepon maradupon Jehovah ima sahapna oras madihita sa lupna manginang di pasahat
panulirang Mika tunasida songonon alijul ma nunga di pamoto di batatu ho aha dinggan. Jadi si Mika di sini mencoba untuk mengingatkan kembali akan firman Tuhan yang sudah disampaikan kepada bangsa Israel yang harus mereka lakukan agar apa yang mereka lakukan itu adalah menyenangkan hati Tuhan. Jadi pertanyaan, dengan apa saya dapat menyenangkan hati Tuhan? Bui dohoran namar minggu, bui dohoran nama saat pilihan, ruasnya kalipi gudang do pilihan na memang pilihan tahun na digohi, tanggung jawab na digohi, lai anggomar minggu jarang menegakkan keadilan, pacong cokok kasih tongan, hopar tulong ni rohani di bata. Jadi burut tong hati-hati si Mikaon mula dong ro aka nabugus ro aka siurupan madapoton raja madapoton aka panggonggomi alera somat di hadihau lalar song dia beron niyo ibasiling dui dan disiasi tongan dan disi umi alai berlaku adil lain aku sedang kiperdua berlaku adil tui sepe suku apapun itu ugamo dia bi kuliah dia bi berlakulah adil di hadapan Tuhan selama hidup. Dia lupa di debata, meredup di debata. Rendah hati nanakingan, rendah hatilah di hadapan Tuhan. Natulima, mengaraduti uhum, mengaraduti hasad diau, dohot, hobar tulung di debata selalu rendah hati, hidup rendah hati di hadapan Tuhan. Jadi ulang tayo itong rupani ada mga tapasahat akka pilihat tay rohi tamar minggu. Nabi Mika mengatakan tidak. Ada hal yang harus kamu lakukan lagi, yaitu mencintai keadilan, mencintai kesetiaan, dan hidup rendah hati di hadapan Tuhan. Amang bencernahor, amang juga rikodo mencintai keadilan. Artinya rikodo mencintai kesetiaan, lumubi dari apalagi rendah hati di hadapan Tuhan. Jadi bodoh antara suami dan istri dalam adil jauh dengan berlaku kesetiaan, mencintai kesetiaan memang arti setia. Harga hial bendeni HKBP di tahun sia setia sampai akhir. Harga hial itu memang muru sejuta kau. Jadi juga langsung nonton cantik gue suruh gipo las wajah kok buru-buru juta suruh gipo sono nonton sudah teknisi juga mau deno ale buharu di setia ya na mau pergi kantengani mau kecantikani tetap setia begitu toga setia bangda mau so di lewat debatai dia anak sahat tuh ima pergunya sosial nama kasere pun di rupa di mata. Jadi imok mah murusere roham mangilu tuero pandi di bata nasa na pinangilu di roham lehonon nato imo tamanda. Jadi nato lima di pangilu siap kita, nato lima di pangilu siap kamu dan dua nuain ondo si paingot di hamusah rodi ujung ni modumuna di paruh tangga muna na dua cintailah keadilan, cintai kesetiaan, dan hiduplah rendah hati di hadapan Tuhan. So ini nak kita hamba namin na namin buharo diulaw sa dari perikop do marhasire pun dia lupa ni debata para anak unang say harus orang teh masay bertahan di akar prinsip ni ada nadi sonon parborbe unang say bertahan di prinsip pada datang nama masa di timuran ikon nama si pauneoneat do asa Jepang pas Eropa hasere pun di rumah di bata cintai keadilan, cintai kesetiaan, dan hiduplah rendah hati di hadapan Tuhan
Marsangat matuhani bariti ulo sa darion. Marsangat matuhani ng rumah tangga mo bariti rumah tangga mo. Nirinig ni Siluga Banjarnahon gabi lumas saripena. Nauro kamu makaulong ibanan siyan nasa lo kamu. Uut maparangi daga dia bahwa ina halak Kristi kamu. Nauro kamu mangat juga galion na ibagasan untuk doho seret ni roha. Jara masuk tu pasirang kamu sosinya ang minamati ang suhut. Naulo doaw, sa ridongani asini rohani Tuhani maaw, laho maulau sa luhut nai. Naposo ni debata doaw napasahaton hatana Tuhamu. Marhiti-hiti guar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia do au madok na pinadung ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo kamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata ama kamu. Disodakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala asima rohana midamu. Didokpakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala dipasaorhon madamena tu tod di munadi. Amin. Selasa 10 Maret 2025 dohot atas ipaingot nungani pagoto debata tuho ade joma manang ahanan sindalinggan jala manang ahanan iluan ni Jawa Basiako dahoran mangulahul dohot korong niroha dihabasaon jala mapangalako serebon maradon debata mika onom ayat 2 padita nama masuk padita HKBP resort teluk puri dalam padita lam hotem simbolon di tertangani dohot di sahab. Pinasama dulu di Hulia Persatuan Cendramata. Penduduk baru, semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Jadikanlah Tuhan sebagai pembimbing dalam mengarungi bahtera rumah tanggamu, walaupun di mana kalian berada. Di son di pasar Huriat kado, atas nama HKB Saruli, Bukwete, Dohot Bibel. Nagabi sitiaka badi hamuna, jalapak kemuna maon, lapakan po debata. Manang dia pe humaringanan, ujung Omar Huria, ala dihido na pasti dapat totong akan hinauli dohot akapot padu sian debata. Nama hinauli kasatay mo pakai aguma tu lalenggat. Alia manami na di banogijang say pinagbalia makuhan. Sa Roma Harajaw, sa isaot malong ni Roham di banwa tongaon soon na di banogijang. Ngayon matuhami sa dariyon na maduat siya pari. Sa sama dosa nami soon palesa nami. Di dosa idongan na magdosa tuhani. Pagbuwa manami siyan pangagot. Ay horang Harajaw, dohot hagugon. Rodi hasangapon sa dariring ng asi ni roha ni Tuhan Yesus Kristus, holong ni roha ni debata ama, dohot parsauran nito di porbadia ma na magdongani hamusan huna. Amen. Amen.
yon di hawaktu upasa ma nang tuho di bagasan gordi Tuhan Yesus Kristus. Sai tanda maon diho pabua na so jadi sirang aus yan ho so sinirang ni hamatea. Jalong ni bagasan holong ng siyang tuhanta sa inggit matutu gaberi penadingkan kita tujulono tupahon ni asi do holong ni lebata au pe do hono kumatuho so jadi sirang au siengko so sinirang ni hamaten.
Adalah satu buhay ulang tak lehudang maju kamata di bata. Maulia tema lehudang be kamata di bata sadang magal Tuhan Yesus Kristus setubuh susata. Soksoni orang sadang manglalu tutup di Purbadia nama Aramoti atas di dalam pusu-pusu ni ngulukkan. Kali betul dalam horas kali berhad dalam be alwal tempat di bata selesai. Bedang mak udang mula-mula atau udang mak udang sampai. Maulia tema di naung di bahasa muna di puji-pujian tomata di bata dohot marhite tangia asa anggiat saluhuna ulaun ni hamina sahabu suhuton bolon tarlomobi marhite hodi na manjalo pasu-pasu pergagasok pardong saripeo yan akun nami dohot parmen nami marhite ima nunga dibuhay hamuna anggiat matongi buhanauli buhalas irohame tarlumobi di tonga-tonga ni keluarga ni anak nami doho di keluarga ni parmen nami tarlumobi mandihamin nasa habang nani hasuhuton sayang giat matong pita-pita nami tangyang nami tomat di bata asa ang giat matong dilehon habisuhot tuhamu nasa luhuna tarlumobi dilehon hasa daw ni roha di nalaho pa dimuton huriata huriasar uli na adok di bulong tono asa dohon nabi mamang kumulateho nabi na tukang munay at keraja nami asa salhun nay Tuhan matotong na magdungan ni hamuna jadi raja nami kuboto hami doho di halo jaw munay di harro ni hamuna marhitehon ulaw ni hami guna ni suhuto lauro mahami songon na pasahato na si tiyo-tiyo doho mual na tiyo songon tangan nami marsot baroto hamuna raja nami mau lapit itong songon dia boy tapat tupahamin siyan nasa bunan ni hasuhuton las marwah ni gadal muna las manang rohan top di muna amang parmisi nami kadamang pusi na bakti siya sa husa pasapahami tamula ni hurian nami doho plus ni hurian nami kadamang tikos majala lehe masada pangidot tatutuhan dinlaho mabuat tuan di ulota asa martua hina salhut dina marhula-hula baru awang permusim nami
sisa dan jaluk bedak alu-alu dohamin aking dohok pangunan dia di bagasan pulau nami di bagasan Tikion alai au poha jumolo baso baidamang bedak mula-mula. Bang Ido kami tu hamuna permusik nami. Ido sa patuba kami hamupat din nami nagawi pangululun nami. Bang Ido tomat di bata. Au poha addo. Di parjong nami di pinopor-nipong nami dogan di pos-pos nang di pagkatir nami. Nang di namang ulahon ada habatahon ni kami di bagasan Tikion badamang mazo kondak soba tomat raja. Namang gogok putau udara. Ini pembarisan, ya. Asal mana? Ini pembarisan kamu. Asal jalan kami benar suhuk nami. Bagaimana?
Gabe yang bernyanyi. Mohon hati lo nami untuk Tuhan tadi bata. Siada bui kita berkumu di bagas namarapang namarapang. Lima namarjalo pas-pasu perbagasan perdawas saripeo. Lain nami doh kau nami sebagai dorong Tuhan kai berkite naposona. Raja nami raja ni hula-hula. Mau tumpe di hararo nami diberi pangguka beriktika bison yakka pamoromuna dan mobil nami dan sedoba sodong manalita kabar muna raja nami raja ni hula-hula. Indobe nabui pertikian buat kami di Bagasat Pikyo. Jadi oke ibu tamu doi sos sekang kiam ima di pesta nilai nami do kau nami asal hula lain maju pedul tentang nami raja nami raja ni hula-hula. Maya yang bernyanyi. Gabi majalah horas mengantar musik nari. Siatu mula-mula siatu mula tepat. Asa baju gudang mula-mula. Dan sudah dinaung nangke sesadia sebab nami. Ini Pak Baru. Otong dinamuna amang permusik nami. Asabay ma gudang jadi as padung ma gudang.